como tantas veces lo había hecho. Y la atalaya completaba, decía, nosotros al enfrentarnos a decisiones importantes también debemos perseverar en la oración y obrar en armonía con la guía que nos da Jehová. Upeichaite, muchas gracias. Hermano Irrito. Sí, muy, muy lindo la ñañemañaha osegi diciendo he'i upépe ma ko'ã tiempo-pe ha'épa mba'érepa iñimportante ñañembo'e porque que Satanás iñañaiterei he'i ha oñeha'ãmbaite hína ikatu hag̃uáicha ñanemokangy. Entonces upéicha rupi ñande avei iñimportanteterei siempre ñañembo'e Jehovápe mbykymi taha'e ha'eháicha pero siempre Jehová ohendu ha ha'e upéva loguerohory ha ajépa osẽ ñane korasõgui ko ñembo'e. Upeichaite, muy bien, excelente. Bueno, seguimos entonces ahora con la siguiente porandu. Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Empezamos con la familia González. Mirta o Fernando. Che, Mario, gracias. Che gusta Nehemías 1:10, he'i, Ellos son tus siervos y tu pueblo. Tú los rescataste con tu gran poder y con tu poderosa mano. Cuando Nehemías regresó a Jerusalén, pe ciudad ningo ndojeprotegéi ha umi judío katu oñedesanimaiterei. Che aporandu, Mba'éichapa oñeñandu Nehemías? Oñedesanimápa avei? Nahániri. Nehemías ojerovia Jehováre ha oñembo'e va'ekue. Por eso Ñandejára oipuru ipodér omombarete hag̃ua umi judíope. Si ya lo hizo ymaguare, tenemos que tener la confianza que hoy también nos va a sostener con su mano. Upeichaite, bueno, muy lindo. Fernando, entonces, ya que estamos ahí con la familia González. Bien, gracias, Mario. Che gusta el capítulo 1, el versículo 11, parte paha. Ápe he'i ke ha ikatu haguéicha pe rey che poriahuvereko, dice Nehemías. Y esto me hacía ver la nota marginal que lleva a Proverbios 21.1, donde en la Biblia dice claramente que el proverbio que el corazón de un rey es como corrientes de agua en la mano de Jehová, él lo dirige a donde él quiere. Entonces, trayéndolo a nuestro tiempo, yo pensaba, ¿no? ¿Cuántas de nuestras oraciones también pueden estar dirigidas a favor de los hermanos que están en prisión? Si miramos el sitio, hoy en día, para julio de este año, hay 4 países donde hay 186 hermanos que están privados de la libertad. Entonces, nuestras oraciones también pueden ser a favor de ellos, sabiendo que Jehová puede, como en el caso de Nehemías, dirigir el corazón de aquellos que gobiernan y tal vez así darle la atención y la libertad también. Añetete, muy lindo. Familia Flores. Sí, como copero del rey, Nehemías gozaba de una posición especial ante el rey, y el rey le tenía total confianza a él, y gracias a eso logró tener un permiso especial para regresar a Jerusalén y reconstruir las murallas, como lo muestra Nehemías 2:5. Si al rey le parece bien, si este siervo tuyo tiene tu favor, envíame a Judá, a la ciudad donde están enterrados mis antepasados, para que pueda reconstruirla. Y así el 6 dice, no, el 7, así que pues el rey le pareció bien enviarme, y yo le dije el tiempo que estaría fuera. Entonces esto también nos enseña, ¿no?, la importancia de ser en nuestros trabajos personas que seamos trabajadoras, honradas, confiables, así cuando tengamos que pedir algún permiso especial, ¿no?, para asistir a las asambleas o alguna reunión especial, es muy probable que si nosotros tenemos esta clase de conducta, nuestros patronos estén más predispuestos a decirnos que sí cuando pidamos un permiso. Aguyje, hermana Flores, Irene. Seguimos con Roxana, por favor. Che, che gusta pe capítulo 1, versículo 11, donde Nehemías le pide a Jehová en oración oipytyvõ ha ombopy'aguasu hag̃ua chupe oñe'ẽ hag̃ua pe rréi ndive. Nehemías oreko va'ekue peteĩ puesto de confianza ha iñimportánteva pe rréi renondépe. Pe puesto de copero ndaha'éi va'ekue peteĩ puesto ireínte, Nehemías era uno de sus hombres de confianza. Ha ikatu kuri ojekree upévare ha opensa ha'énte ojeruréramo la permiso pe rréipe ome'ẽtaha chupe, por el mismo puesto que él tenía. Péro ha'e iñumílde ha okonfia Jehováre okonfia rangue ijehénte, upévare oheja ipópe upe moménto ha la desisión del rréi avei. Upéicha ojapo rupi oipytyvõ oñekumpli hag̃ua la Jehová oipotáva ha oentorpese rangue. Upéva chembo'e siémpre ahejava'erãha ojejapo Jehová manérape opa mba'e ha ajerovia hag̃ua upéva katuete osẽ porãtaha. Upechaite, gracias. Comentario paha, familia Lanzuli. Nehemías 2, 19 ha 20 he'i que Nehemías ohasa problema, ¿no es cierto? Porque he'i que Sanbalat, Tobías ha Gesem ipochyeterei ohechávo Nehemías. Sin embargo, pe versículo 20 he'i que Nehemías orresponde, Ñandejára yvágapegua hína pe orepytyvõ ha avei jahecha que oreko pe confianza ikatu roservi romopu'ã pe muralla. Así que jahecha haguéicha Nehemías orresponde porãiterei, ha'e ndojapói la opensáva ha'e lo mejor, sino que siempre ojerovia Jehovápe, tanto en las buenas como en las malas situaciones. Upechaite. Me queda un comentario más podemos hacer. Ismael, creo que vos tenías levantada la mano. Sí, che chegusta Nehemías, Nehemías 2, upe último versículo ohechauka ñandéve mba'eichaitépa ha'e imbarete aja upe oración ojapo rupi ha Jehová oĩ hendie, porque oñembohory hese umi umi rreikuéra aja Tobías ha upe amonita ha upe Guesem ha Sambalá ajépa. Ha ha'e che ambohovái chupekuéra he'i, Ñandejára yvapegua hína pe orepytyvõva, osẽ porã hag̃ua ha la rojapótava ajépa. Ha péicha avei ñande ijapo upe tembiapo iñimportánte ha hína ha'éva Jehovápe g̃uarã upe predikasión rupive. Jehová rupivénte ko'ã tiémpope ijapo umi tembiapo iñimportánteva Jehovápe g̃uarã. Muy bien, Aguillé Ismael, a todos también muy lindos los comentarios. Recuerden, por favor, que tratemos que no exceder los 30 segundos nuestros comentarios, porque tuvimos comentarios largos y quedaron varios hermanos sin poder comentar. Muy bien, muchas gracias, Mario. Iporãiterei ñandejápe la oro ku'i jejukua la Biblia pe ha ñakomparti péicha. Bueno, ko'ág̃a jaháta pe parte lectura bíblica, jahendúta pe lectura Nehemías capítulo 2 versículo 11 hasta el 20. Ha jajapysakáta ñande hermano Rafael Ríore. Upe rire ag̃uahẽ Jerusalénpe ha apyta upépe tres día. Upéi, apu'ã pyhare ha amopu'ã avei unos kuánto kuimba'e oho hag̃ua chendive. Péro che nda'éi kuri avavépe mba'eve, perdón, che nda'éi kuri avavépe mba'épa Ñandejára omoĩ che py'apýpe ajapo hag̃ua Jerusalénpe. Ha che añoite aha pe vúrro ári ha umi ótro oho yvy rupi. Ha upéi pyhare roho rosẽ pe okẽ héra rupi ñu rokẽ ha rohasa pe mbói guasu ykua renonde rupi ha roho oĩha rupi pe okẽ hetahápe tanimbu. Ha che arrevisa Jerusalén murálla ho'apa va'ekue ha umi okẽ ojehapypa va'ekue. Che ahasa avei oĩha rupi pe ykua rokẽ ha pe rréi piléta, péro ndaiporivéima lugár ohasa hag̃ua che rymba vúrro. Péro che asegi aarriva pe ñúre upe pyharépe ha akontinua arrevisa pe murálla. Upéi aju jey ahasa pe ñu rokẽ rupi. Umi governadór ndoikuaái kuri moõpa che aha ha mba'épa ajapo kuri aikóvo, pórke che namombe'úi gueteri mba'eve umi judíope, umi saserdótepe, umi autorida, umi governadór ha umi ótro omba'apóvape hína. Upéi ha'e chupekuéra, Peẽ peikuaa mba'eichaitépa ivai ñane situasión, mba'eichaitépa Jerusalén oñehundi ha umi okẽ ojehapypa. Upévare, peju ñamopu'ã jey Jerusalén murálla. Anivéma hag̃ua umi hénte oñembohory ñanderehe ha ñanembohasa asy. Upe rire amombe'u chupekuéra mba'éichapa Ñandejára chepytyvõ ha mba'épa he'i avei chéve pe rréi upe chéve, perdón, pe rréi upépe he'i chéve hikuái. Ñepyrũrã katu amopu'ã jey umi murálla. Upémarõ ha'e ha'ekuéra oñomokyre'ỹ ha omombarete oñomombarete ojapo hag̃ua upe traváho iporãitéva. Ha oikuaárõ guare upéva Sanbalat pe horonita, Tobías ha ammonita ha'éva pe rréi ofisiál, ha Guesem pe árabe, ha oñepyrũ oreapo'i ha oñepyrũ ha oñembohory orerehe hikuái he'ívo, Mba'e gua'u piko la pejapóva? Péicharõ piko peẽ pemopu'ã hína pepu'ã hína pe rréire? Péro che ambohovái chupekuéra, Ñandejára yvagapegua hína upe orepytyvõva osẽ porã hag̃ua la rojapóva ha ore roservíva chupe romopu'ãta pe murálla. Péro peẽ ndaperekói mba'eve pejapo va'erã ko'ápe, Jerusalénpe, ni ndaperekói derécho perreklama hag̃ua mba'eve ha ndaikatúi ni pehechauka peẽ ha'eha ko siudapegua. Bien, Rafael, iporãiterei la, la nde lectura. Ha justo ya ko parte, ha'éva hína pe lección 2, he'i eñe'ẽ reñemongeta ha reñemongetarõguáicha nde rapichándi. Takéti conversación normal ñañe'ẽrõguáicha ajépa. Mba'éichapa ikatu rejapo? Ya ko pártepe ajépa ko lectura jave ajépa ijetu'u'i aja porque oaparece un téra ijetu'u'íva sapy'ánte ajépa una expresión ñande ndajaipurúi ñandajaipurúiva cotidianamente ajépa ñañemongetarõguáicha ajépa ndajaipurúiva umíva. Ha upearã iñimportante he'i jajerure Jehovápe tañandepytyvõ ajépa ikatu hag̃uáicha osẽ porã ñande ko'ã expresión. Avei eikuaa porã va'erã avei mba'épa mba'e rehépa reñe'ẽta ha reexplika, he'i. Upéva rehe aníkena releénte oĩháichaite, sino que avei ajépa jaipurã upe ñande forma, upe ñande ñañe'ẽrõguáicha, ñande forma, umi ñande gesto, umi ajépa, ha ñapensava'erã avei ñande rapicháre, ajépa, mba'e mba'épa la ikatúva ja'e chupe ajépa con buenas palabras, ajépa, ani la jaexageraiterei avei. Ápe he'i ñande punto iñimportante he'i que jalee jave la Biblia térã peteĩ publicación eñeha'ã va'erã rentende porã ikatu hag̃uáicha relee syryrýpe. Así que upéva haguére ajépa iporã ajépa siempre japractica ha jalee porã ikatu hag̃uáicha jalee porã. Así que oiméramo jepe upéicha jetu'u peteĩ parte ñande umi téra jaipurúva, pe Biblia, Biblia-pe aparecéva, entonces jaikuaátama mba'éichapa jajeexpresa. Así que muy bien Rafael, iporãiterei ha ojeagradeceterei nde ko parte rekumpli porãite haguére. Muchas gracias mante. Ko'ág̃a jaháta pe parte ñambo'e porãve hag̃ua. Upearã jahecháta ñañemongeta hag̃ua la héntendi, emokyre'ỹ pe ogajárape ovisita hag̃ua ñande sitio de internet-pe ha eheja chupe peteĩ tarjeta jw.org. Bueno, péa ko demostración ojapóta ñandéve ñande hermana Ayelen ha Fabián Caballero. Hola, mba'éichapa karai? Ko ka'aru roñemongeta hína peteĩ tema iñinteresante, pe sufrimiento. Ha mba'épa nde repensa? Ñanembosufrípa Ñandejára ñande castiga hag̃ua? Ha Ndaikuaái, pero siempre ko chembo'émi va'ekue que Ñandejára ñandekastiga ha jajeporta vaíramo, ñanembo'e hag̃ua. Claro, gracias Mantela de respuesta. Heta hénte opensa upéicha. Ha che réra Sheila, mba'éichapa nde réra? Pedro. Qué tal, Pedro? Un gusto. Ahechaukasemi ndéve mba'épa he'i ñandéve la Biblia ko téma. Ikatúpa? Dale. Bueno, en Santiago capítulo 1, versículo 13. Ah, ikatúpa relee? Dale. He'i péicha, Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i, Ñandejára cheprova hína. Pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Gracias Mantela de lectura. Jahechakuaápa la he'iséva ñandéve ko texto? Por ejemplo, umi hentekuéra ohasa jave algo ivaívare, okulpa Ñandejára he'ívo, Ay, Dios mío, ha mba'ére piko ojehu chéve ko'ã mba'e? Ajépa, Pedro? Sí, sí, péicha. Ivai jave ndaikatumo'ãi Ñandejára he'i hikuái. Péro, mba'épa he'i he'i ra'e ñandéve ko texto? Ha pépe ko he'i oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i he'i, Ñandejára cheprova hína. Eso, upeichaite. Péro mba'érepa? Bueno, pórke osegi he'i, Pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e mbaípe. Ha mba'épa he'ise upéva? Por ejemplo, Pedro, ojekurrínepa ndéve ejepoi peteĩ edifísiogui ha ere Ñandejárape nde salva hag̃ua ha péicha ohechauka ndéve oexistiha? No, ni mba'evéicha, ni sentido. Claro, upéicha. Ha ndaikatúi japeligra rei ñande rekove ñamoĩ hag̃ua a prueba Ñandejárape. Upéicha avei Ñandejára núnka ndojapomo'ãi mba'eve ikatúva ñandeperhudika. Ha así que ikatu ñaime tranquilo o seguro de que, perdón, de que oimeraẽ mba'e ijetu'úva ikatu jahasa ndaha'éi peteĩ castigo oúva Ñandejáragui. Claro, sí, sentido eso, ko'ág̃a porque la legalmente ko naroviapái oiche la Ñandejára oiméramo ñanderayhu ha ñandekastiga jey mba'e vaípe ko naisentido, po ntende por ahí sentido ese. Claro, y sí, Pedro. Entonces os doy otra pregunta. Ndaha'éiramo Ñandejára la ñanembosufríva, máva káusarepa jasufrí entonces? Mba'e, mba'épa ere ahasa jeýramo otra semana ha ñarresponde ko'ã porandu? Dale, ahí va. Bueno, pero aha mboyve, ahechase ndéve ko tarjeta evisita hag̃ua ore sitio de internet jw.org. Upépe retopátava información ko'ã tema ha hetave mba'e. Por ejemplo, línea, la Biblia en línea, en castellano, guaraní, ha heta tema iñinteresante. Dale, ahí va, eso tengo bien. Muy bien, Ayelen. Avei Fabián. Pero especialmente Ayelen iporãiterei la nde guarani. La verdad que osyryry porãiterei ha oñentende porãmbaite voi. Ha la colección 16 he'i péicha, péicha lección 16, he'i péicha. Emokyre'ỹ ha emombarete umi nerendúvape. Ha justamente he'i eñe'ẽ va'erã umi mba'e iporãvare ha ani eñekonsentraiterei umi provlémare. Ha ápe ochuka ñandéve nos muestra tres puntos. He'i, el primer punto he'i ani epensa vai umi nerendúvare. Pe segundo punto, ani reñe'ẽterei umi provlémare. Ha upe tercero, eipuru porã Ñandejára Ñe'ẽ. Ojekuaapaite péa ko'ã lección eipuru hague péicha Ayelen, pero jadestaca upe tercer punto, eipuru porã Ñandejára Ñe'ẽ. Péicha ajépa kuri demostraste a, a, a Pedro Santiago 1.13. Péicha ha'e ajépa okonvense chupe upe Ñandejára ajépa ndokastigaiha umi mba'e vai, umi mba'e vaípe ajépa. Ha péicha ha'e okonvense chupe, upéicha rupi omokyre'ỹ chupe pe Ñandejára noporokastigaiha. Así que iporãiterei, Ayele, muy lindo y te animamos a que siga así. Así que jaseíke péicha. Ko'ág̃a jaháta pe segunda pe revisítape avei ñañemongeta hag̃ua la héntendi ha upearã japysakáta Gladys ha Estela-re. Mba'éichapa Estela, mba'éichapa reiko, che hína Gladys, mba'éichapa oĩ nde familia? Mba'éichapa Gladys, sí, tranquilo paz, sí, chemandu'a jave nderehe. Ha justo oĩ che hermana kuri, pero oho tokayo oho omba'apo este día. Anga, lástima ndaiporiha ñanendive. Pero sapy'aitépe la che visita. Ha'e voi ndéve ñambohováitaha peteĩ porandu opytava'ekue. Sí, chemandu'a, justamente ere chéve kuri ke pe jehasa asy ndaha'éiha Ñandejáragui oúva peteĩ castigo, sino avei jahecháta kuri mávaipa entonces ou pe jehasa asy. Oikoite la ne memoria ra'e Estela. Nde eikuaa Estela entero mba'e ñambo'éva oreko como base la Biblia, o sea Ñandejára Ñe'ẽ. Upéicharõ tekotevẽ jaheka Bibliaitépe. Ikatu jalee Primera de Juan 5, 19. Ikatu releese? Sí, apareko la che Biblia aleéta ñandéve. Jaikuaa ningo he'i ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Iporãite la nde lectura, Estela. Ko'ág̃a, etopa piko peteĩ detalle upépe? Ha péngo he'i ke jajuha Ñandejáragui he'i, péro pe múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe he'i. Upeichaite. Upévare ndaipóri py'aguapy ni vy'a, mba'e vai memete la oĩva, ha chupe ogusta ko'ã mba'épe. Ha avei heta hénte oimita chupe, ha péa ha'e pe rrasón oĩ heta he'íva umi mba'e japu ha oreko ódio ha violénsia avei. Ontendéma Gladys entonces mba'érepa la jaiko péicha ha mba'érepa oiko ko'ã mba'e vaieta. Péro será que siémpre jaikóta péicha? Añetehápe nahániri, Estela. Ñandejára hína ñanderayhu ha ome'ẽ ñandéve pe oportunida jaikuaa porã chupe. Ha ñaaprende entéro mba'e ha'e oipota, por ehémplo en este moménto. Ajépa? Ha jahekáramo Biblia rupive jaikuaa Ñandejára propósito ha ome'ẽ esperanza ha peteĩ futuro mejor. Pero por partecita podemos ir viéndolo. Antes de irme, Estela, te voy a dejar este tratado. Ja ko, en el mismo vas a encontrar el texto de Juan que estuvimos leyendo y a la vez vas a poder profundizar más por medio de la Biblia sobre quién gobierna este sistema y qué significa eso para nosotros. Eheja katu che Gladys aleéta la tratado. Iñinteresanteterei ha chegustaiterei. Hetaiteĩ mba'e mbykymíme jaaprende. Ha roha'arõ jeýta la semana oúva. Ajépa, mbyky la itiempo ha ñakonsidera que ko ko este día ña ñaaprende máva káusarepa jasufri. Ha pe próxima visita ñambohovái mba'éichapa oñeñandu Ñandejára ohechávo jasufriha. Iporãiterei ko pregunta roha'arõta. Iporãiterei añete, gracias mante avei Gladys ha Estela péicha peñemoirũ haguére ha pejapomi haguére ta ko parte avei. Lección 3 ojetitula péicha, Eipurũ porã umi porandu. Pe porandu iñimportante porque he'i ápe, He'i ke eipuru porã va'erã umi porandu ikatu hag̃uáicha umi hénte nerendu. Mediante pe porandu ikatukuaa jajogua pe persóna orrasona. Ha avei ikatu oñemohesakã avei umi mba'e ñaporombo'eséva. O pe tercer púntope he'i pe título Emyesakã porã umi mba'e rembo'eséva. He'i emyesakã mbogue peteĩ mba'e iñimportánteva, ejapo va'erã peteĩ porandu ombokuriósotava umi nerendúvape. Petermina hag̃ua nde párte eipuru umi porandu errepasa hag̃ua umi mba'e iñimportánteva. Así ke peichaite ojekuaa. Según ajépa ajapo pe porandu kuri antes de leer pe primera de Juan 5:19, Ha ejapo chupe ajépa mba'e detállepa rejuhu pe téxtope. Péicha ajépa emopensa jey chupe. Ha ojekuaa porãitei upéi okontesta pendéve la oentende hague. Iporãiterei hermana Gladys. Ha ko nde parte ha eseíkena péicha. Gracias avei mokõivévape. Ko'ág̃a jaseguíta pe curso bíblico, jahejáta opy'arã ñande hermano Ismael ha Fernando cargo-pe. Hola, porte San Fernando. Mba'éichapa Ismael, tranquilo pa. Tranquilo pa. Ya está Ayuyuy, esperando. Ah, qué bueno. A la será no haguére. Ayuyuy, ya continúa la llanta de estudio. Ya la llanta de estudio, que dejamos la de pasar ya. Sí. Upe tema kuri, he'iva ñande cómo sacarle de máximo provecho a la Biblia. Mba'épa rejapo japochá nde la Biblia. Iporãiterei, Fernando, ñañepy'amongetami. He'iva ñande que jahechamína mba'épa ikatu rejapo ndegustave hag̃ua la lectura de la Biblia ha avei mba'épa rejapo ideprovechove hag̃ua ndéve la nde estudio. Ajépa Fernando, conocer alumno iñimportante akuiya aprender. Bueno, para empezar el estudio, Fernando, ikatu leí ñandéve Primer Pedro 2:2. Ikatu Ismael. Pedro, primera Pedro 2. APGI. Umi mitãra'y onaceramóvaicha oheka meméva isy pécho okamby hag̃ua. Upéicha avei peẽ peñeha'ãmbaiteva'erã peheka meme Ñandejára ñe'ẽ. Ikatu haguáicha upéva rupive pekakuaa ha pejesalva Ñandejára ñe'ẽ ningo ha'ete hína ka'emby porãite. Iporãiterei Fernando nde lectura, upeichaite. Ha la pregunta he'i ñandéve, ndépa ere redisfrutavetaha nde lectura-gui releéramo la Biblia cada día? Ko'ápe he'i ko texto astudiavévo akakuaa porãve espiritualmente. Upeichaite, Fernando. Iporãiterei ajépa he'i ñandéve que mitãra'ýicha onase ramóicha oheka meme isy pécho para poder ñaprofundiza hag̃ua upe la lectura de la Biblia. Ha upe otra pregunta. Mba'érepa repensa? Ha ahí es la ilustración, podemos ver. Pe ta'anga. Bueno, ko ta'anga ohechauka que ndaha'éi japroba diferente tembi'u, por ejemplo, upéicha avei jaestudiavévo la Biblia, ¿no? Porque allí ko ta'anga odemostrá, ¿no? Cómo va variando tembi'u el joven acá, ¿no? Y también uno crece. Upeichaite, Fernando, así es, porque saca diferentes métodos ajépa. Ha upe upévare he'i ñandéve párrafo que ndegusta hag̃ua peteĩ tembi'u probablemente va'erã ndegustátama ha upeichaite avei la releí jave la Biblia. Ajépa, upéva ohechauka ñande upe texto relee haguéicha. Ha como comentaba vos, mba'érepa repensa upéicha, Fernando? Bueno, en realidad, bueno, es importante lo que dice, ¿no? Porque no es simplemente leer, nos hace ver acá que uno tiene que disfrutar de la lectura, ¿no? Y también hace que uno crezca al ir variando, al ir cambiando, no estar leyendo siempre, siempre lo mismo, ¿no? Y por lo que veo, Jehová quiere que uno disfrute cuando uno está leyendo. Upeichaite, Fernando. Iporãiterei. Vamos, jahecha, vamos a ver el video. Jahecháta upe video, Fernando. Oĩma. Bueno, según pe, según pe video, Fernando, eh, mba'e, mba'épa ijetu'úmi mitãrusukuérape? ¿Qué ve el video? Bueno, la verdad que se gusta este ko, ko video, iñimportanteterei. Eh, bueno, ahí se muestra claramente, ¿no? Como a veces este, el cansancio, a veces la cantidad de redes sociales que existen, como decía algunos de los jóvenes, a otros las películas le robaban tiempo, ¿no? Todo eso eran cosas que estaban molestando la atención para que uno pueda leer la Biblia. Upeichaite, Fernando, iporãiterei. Y otra pregunta he'íva ñandéve. Mba'érepa oipytyvõ chupekuéra olee hag̃ua cada día la Biblia? ¿Qué le ayudó a no tirar en castellano? Ajá, bueno, porque ellos comentaban, ¿no?, que se habían propuesto, por ejemplo, empezar a leerla, este, a leer la Biblia y no abandonar, no empezar y que a lo mejor después por estas cuestiones uno la va dejando, ¿no? Incluso dice, hablaban de un programa de lectura semanal que los ayuda a ellos, ¿no? El que está en la JW, por ejemplo. Y otros comentaban que a veces el teléfono, que es algo que interrumpe cuando se ponían a leer, lo ponían en modo avión para que no los molestara, ¿no? Entonces se podían concentrar y así nada los estaba distrayendo, dice, no, este, porque les interesaba mucho meditar, no solamente leer la Biblia. Porãite, Fernando, upeichaite. Iporãite la video. Llevas la última pregunta upe video regua, que he'íva ñandéve. Mba'e mba'épa ojapo hikuái iñinteresanteve hag̃ua chupekuéra la ilectura. Una parte ya completaron. Claro, bueno, algunos dicen ¿Qué hicieron para...? Para entender. Claro, algunos comentaban que visualizaban lo que estaban leyendo, ¿no? Lo visualizaban en su mente para entenderlo bien. Y se ayudaban también con actividades para estudiar la Biblia. Sacaban un tema principal de provecho y lo investigaban. Un tema que les interesara a ellos, ¿no? De tanto que tiene la Biblia, y eso me parece bien. Iporãite, Fernando, upeichaite. Acá hay un par de puntos, cinco puntos del recuadro, acaba ñandéve. Consejo ikatuve hag̃ua nepytyvõ la Biblia. Ideas para empezar a leer la Biblia. Como que ñande estamos estudiando, ya recuerdo la traducción del Nuevo Mundo. Interesante día ya entender cada ñane idioma itepe. Sí. Bueno, si gusta, por ejemplo, el que dice David ha Goliat, Ismael. Ella pone en práctica consejo del recuadro. Iporãiterei upeichaite, Fernando. Iporãiterei ahí puede empezar vos estudiar la Biblia, más interesante, más profundizar hag̃ua, ha romokyre'ỹ, ikatu hag̃uáicha esegi péicha. Ha avei ahí ikatu peestudia va'ekue, anotar, lo puede anotar, está en el recuadro también. Y así podemos seguir disfrutando de la lectura de la Biblia. Iporãiterei y bueno, para la próxima ya seguiste ñande estudio, Fernando. Upévare romokyre'ỹ, jahechag̃ua en parte he'íva ñande, ejeprepara porã pe estudia mboyve, ejeprepara pe estudia mboyve cada lección. Gracias, Monte Fernando, Bueno. Nos vemos la próxima semana. Rojarota pe semana úvape, este, Ismael jeýna continúa hag̃ua ko estudio. Igustoiterei ko estudio. Claro, gracias, Gracias, Fernando. Gracias, Manteo. Gracias avei mokõivévape, Ismael ha Fernando, ko parte avei péicha pejapomi haguére. Pe lección 11 he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Mba'épa he'ise eñe'ẽ va'erã kyre'ỹme emokyre'ỹ hag̃ua avei upe nde rendúva. Péva ko kásope upe nde estudiante, ajépa. Upearã iporãta japrepara ñande korasõ, ajépa. He'i avei pe segundo punto epensa umi nde rendúvare, pe nde estudiántere. He'i ke repensa va'erã mba'éichapa ou porãta chupe umi ne rendu, o pe nde rendúva pe nde estudiántepe mba'épa pe eréta ha eleétava, mba'éichapa ou porãta chupe. Ha upe punto 3 he'i ke ikyre'ỹ va'erã la nde parte. He'íke eñe'ẽkena kyre'ỹme. Avei nde rova ha umi gesto rejapóvare tojekuaa umi mba'e reñandúva ha avei nesinseroha. Así que péicha jajapóramo, he'i ke avei ikatúta hína ñamokyre'ỹ tanto pe ñande rendúva pe predikasiónpe ha upe ñande estudiánte. Así que Ismael iporãitei la nde parte, gracias mante, ha avei Fernando ikatu haguére pejapomi péicha. Muchísimas gracias. Ko'ág̃a jasegíta pe parte jaiko cristiano teéicha. Japuraheimi che hermanokuérape purahéi número 44 ojetituláva Oñembyasýva ñembo'e. Bueno, ko'ág̃a jaikévo péa ko pártepe, jahecháta peteĩ vidéo ha'éva hína oĩva pe párte Eikókena Jehová amígoramo ha ojetitula péicha pe vidéo. Ohendúpa, o sea, sí. Ohendúpa Jehová ñande ñembo'e? Jahechami pe vidéo upéi jakontestáta peteĩ porandu. Esẽpy Sofía, aikuaa rekañyha hína pépe. Jehová, chepytyvõmína, por favor. Péa ko ipy'aju, ñembotavy. Nambre, jaha ko'águi. Jaháta. Buen día enterovépe! Este día jahecháta mba'éichapa. Sofía, re'a piko nde rupágui mba'e. Che disculpa, eh, chéngo apyta. Nahenduséi, upéi ñañe'ẽta. Ia. U. Ovaléma, opáma hína. Sofía, eike eguapy. Este día jahecháta hína umi división ha avei umi multiplicación. Pejeprepara katu. Bueno, ko'ág̃a ambohasáta peẽme umi examen kuehe guare. Felicidades, Sofi. De Ángela, bueno he. Myna he. Ndi hendy nendie. Pero ikatu errekupera mba'e. Macanada. Okañy neĩ nde espejo mba'e. Mba'e la ella. Sofía. ¡Aina! ¡Ay! Ma'ẽna, Sofi. Ndachaveietéma ko che. No emañami. Anína. Jajetopáta ko'ẽrõ. Tavýcha. Eiporãiko. Ani ejepreokupa. Ha'ekuérako péichante voi. Ihusitereíngo, pe profesóra oheja chéve ajagarra pe conejo. Péro atrata porã va'erã chupe. En serio? Ambohéra chupe Freddy, péro sapy'aiténte oheja chéve ajagarra chupe. Peikuaaséramo álgo mi conéjogui, peporandúnte che. Sofi, Eiporãiko che memby. Ehm. Jajetopáta ko'ẽrõ. Aĩ porã. Ja'ehaguéicha, ñañe'ẽta peteĩ mba'e iñimportantetereívare, pe ñembo'e. Dani, mba'e mba'érepa nde ikatu reñembo'e Jehovápe? Vuéno, ikatu añembo'e umi mba'e chembovy'ávare. Por ehémplo, ome'ẽ hag̃ua chéve peteĩ elikóptero térã peteĩ montáña de eládo. O ani hag̃ua chembyai pe eládo. Héẽ, ikatu añembo'e Freddyre avei. Iñinteresánte upéva, péro ñañembo'e jave jake mboyve, mba'épa jajerure jepi Jehovápe? Jaagradese Jehovápe umi mba'e ojapóvare, umi animál, estrellakuérare ha umícha. Héẽ, ha Irréinore, ha toipytyvõ ñane ermáno ha ermanakuérape. Si, che ra'y, ñande ikatu ñañembo'e avei ermanokuérare, ha ani nderesarái, ha'ekuéra oñembo'e avei nderehe. Jaikuaa ningo jajeruréramo iporãva, Jehová katuete ñanerendúta. Mba'ére upéicharõ nohendúi che ñembo'e? Che rajy, mba'e piko oiko mba'e? Emombe'úna oréve. Peteĩ mitãkuña'i escuélape chetrata vaietereíngo. Ma'ẽna che memby. Tranquila, ani etĩ. Ajerure ajúda Jehovápe, péro mba'eve ndoikói. Jehová piko ipochy chendive? Nahániri che rajy, Jehová ndaipochýi nendive. Oiméne ndaikatúi cherecha hína. Sí ke nderecha. La Bíbliape oĩ álgien oñeñandu va'ekue nde reñeñanduháicha. Reikuaápa mba'éicha héra va'ekue? Ha'e héra Ana. Ana ohayhueterei va'ekue Jehovápe. Psst! Eha'arõna jaha. Péro Peniná iñañaiterei va'ekue hendive. Igustoiténgo jahecha ñane membýpe ohuga, ajéa? Chupe ojetrata vai va'ekue avei. Si, che rajy. Oúma la tembi'u kóa Ana nemba'erã ha kóa nemba'erã Penina. Penina iselosaiterei ha oenvidia Ánape. Eh, che aháta aju. Ndéiko imo'ã neimportantetereiha, Ana. Hum, oiméne mba'érepa Jehová nome'ẽi ndéve ne membyrã. Mba'éiko ojehu ndéve, Ana? Eh, mba'éreiko nerasẽ? Avave ndaikatúi va'ekue ontende mba'érepa oñeñandu vai. Osufri anga ha'eñoite. Upémarõ omombe'u Jehovápe la oñandúva, pórke ha'e si ontende chupe. Jehová che Jára, emañamína cherehe. Anína nderesarái chehegui. Por favor, eme'ẽmína chéve peteĩ mitã. Nde eme'ẽramo chéve, apromete ame'ẽ jeytaha ndéve ndeservi hag̃ua. Mba'éiko la rejapóva? Anichéne eka'u mba'e. Che ningo ndaka'úi, añembyasyetereínte hína. Héẽ? Ajerure asy ningo Jehovápe chepytyvõmi hag̃ua. Ani rejepy'apy, ha Jehová tome'ẽ ndéve pe rejeruréva. Eikuaápa mba'érepa Ana oñeñandu porãma noñekontestáiramo jepe iñembo'e? Mba'ére? Pórke ha'e oikuaa porã Jehová ohenduha iñembo'e. Che memby, reñembo'e jave Jehovápe, ha'e katuete nerendu ha oikuaa porãiterei la reikotevẽva. Péro, mba'éicha okontesta ñandéve? De diferénte fórma, ñanepasiénsiante va'erã sapy'ánte. Pórke heta hembiapo. No, pórke sapy'ánte ijetu'u ñantende hag̃ua mba'éichapa okontesta. Jahechamína mba'épa nde ikatu rejerure Jehovápe. Ha mba'épa ejapokuaa ko'ẽrõ eskuélape erekóvo enkuénta ne orasión. Aikuaa ningo Ángela ha iñamigakuéra iñañataha chendive ko'ẽrõ. Por favór, chepytyvõmína ko'ẽrõ asegi hag̃ua ne ehémplo. Chepytyvõmína chepy'aguasu hag̃ua. Ha ohórõ guare pe tavernákulope, Elí oĩ upépe. Ha'e ningo pe súmo saserdóte kuri. Anínati ñakañy ko'águi. Napépe reju. Emañami amoite. Ha'ekuéra hína. Mba'éiko la he'íva chupe? Oikóta la pelea amalisia. Ángela og̃uarãta upéicharõ. Mba'éiko la he'íva chupe? Mba'e la oipota Ángela? Héẽ, aikuaasénteko orekopa peteĩ lápiz aipurukami hag̃ua che. Ah. Mba'e la ajapóta? Jehová ohendu Ana ñembo'e. Jehová, che hína, Dani. Eipytyvõmína Sofíape. Por favor, emombaretemína este día Sofíape escuélape. Umi Dani ha Sofíaichaguáre. Eñatendemína umi mitãnguéra rehe. Eipytyvõ umi mitãme ombovy'a hag̃ua ne korasõ. Jehová, eme'ẽmína fuérsa umi mitãme. Jehová, chepytyvõmína por favór, aikotevẽ nderehe. Ko'ã mba'e rojerure ndéve Jesús rérape. Amén. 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 Oh, ani chéve nerasẽ hína. Ejedeja Ángela. Nde neñaña. Ha esegíramo péicha, amombe'úta ñande profesórape. No, nderejapomo'ãi. Si ajapóta, ndaikatúi ere chéve la ajapova'erã. Jaha, Susi. Nde, péa che hermana hína. Nde py'aguasuetéiko. Mba'éicha ejapo péa? Ajerure Jehovápe chembopy'aguasu hag̃ua ha ha'e cheajuda. Ana imemby ha ombohéra chupe Samuel. Ha'e he'i. Péicha ambohéra pórke Jehovápe ajerure ko mitã. Jehová, ndaipóri ndeichagua, ndaipóri avave ikatúva oñekompara nderehe. Grásia Jehová. Qué lindo video, ajépa. Porãiterei. Ha heta mba'e ñanembo'e. Opyhaguére jajapóta pe porandu he'íva mba'épa ñanembo'e ko videópe ñembo'ére. Ikatukuaa jakomenta. Melo. Este video nos muestra que tenemos que ser constante y orarle a Jehová, que Él siempre escucha nuestras oraciones y la oración tiene poder y calma nuestro dolor. Peichaite, Mauri. Muchas gracias, Mauri. Familia Infran, Humberto. Gracias, Gustavo. Y claro, también el video nos mostraba mba'éichapa ikatu ñañembo'e Jehovápe umi mba'e jahasávare, ajépa ha katueterei ñanekontestáta. Sapy'ánte no de la manera ñande ñaha'arõva hína, pero Jehová katueterei ñanekontestáta, verdad? Y en el caso de Sofía, por ejemplo, Jehová ombopy'aguasu chupe o oaguanta hag̃ua la burla y la presión del colegio. Upeichaite. Familia Caballero. Claro, che chemopensar de que siempre ja'e Jehová oipytyvõ hag̃ua todos los hermanos, ajépa, ohasa situación jetu'úva, pero específicamente chemopensar ñañembo'e hag̃ua umi mitãnguérare, porque a pesar de que son niños, tienen que afrontar presiones, dificultades o compañeritos que siempre andan ahí queriendo pelear o generarle problemas a upéi jetu'u hendivekuéra. Entonces, específicamente ajerure chupekuéra mitãre. Upeichaite. Upépe Alan ha Deo, Débora, por favor. Ha pe video orresalta iñimportanteha ñañe'ẽ Jehovándi pe ñembo'e rupive, ha ke Jehová oĩ dispuesto ohenduha umi mba'e ñande jajerure chupe. Ha Jehová ikatu oiporu ñane ermáno, família ha amígo ome'ẽ ñandéve pe rrespuésta umi ñembo'épe. Ha así ke iñimportánte jareko pe humildad jaasepta pe rrespuésta oúva Jehovágui. Upeichaite hermano. Rei ja jajuhu ñanembo'e pe ko parte de la, del video aja pe ñembo'ére. Ko'ág̃a jasegíta hermano-kuéra pe parte estudio bíblico congregación pegua. Jahejáta Fabián cargo. Muy bien, mientras lo está invitado ña analizado pe lección 51, kóa ko ñande estudio del libro, pe añeñe'ẽta peteĩ tema en particular muy interesante, ha la título he'i péicha ikatu ñambovy'a Jehovápe ñañe'ẽ lájare. Así que Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ regalo ideprovechoitereíva. Ikatúva ideprovechoiterei o de lo contrario ikatúva ojapo heta sarambi. Upévare, pe introducción-pe he'i ñandéve Jehová ñandecreárõ guare ome'ẽ ñandéve pe capacidad ñañe'ẽ hag̃ua. Ha peteĩ regalo añetehápe iporãitereíva, porque jareko pe capacidad ñañecomunica hag̃ua, ñañe'ẽ, ajépa, jadisfrutápa upe mba'e. Pero surgi peteĩ pregunta. Será que iñimportante Jehovápe g̃uarã mba'éichapa jaipuru pe regalo ha'e ome'ẽ va'ekue ñandéve? Será que Jehová oconsidera importante jaipuru porãpa o jaipuru vai? Bueno, jaleemína por favor Santiago 1.26 ñañepyrũ hag̃ua. Mápa ikatu olee ñandéve ko texto. La pregunta es importante pa Jehovápe g̃uarã? Eh, ¿Rito? He'i la pre, porandu, per, la pre, perdón, la lectura he'i peteĩ kuimba'e opensáramo oadoraha Ñandejárape, péro ndojokói ijuru, he'i oñembotavy ijupe voi, ha pe adorasión ome'ẽva Ñandejárape ndovaléi mba'everã. Ahí está, muchas gracias. Entonces, ¿iñimportante o no iñimportante Jehovápe g̃uarã mba'éicha jaipuru ko regalo? Mirta. Importante Terei, porque nosotros nos diferenciamos de toda la otra creación. Podemos hablar, podemos transmitir nuestros sentimientos, podemos dar consuelo. ¿Cuántas cosas podemos hacer gracias al habla? Hasta incluso alabar a Jehová con el canto. Así que es un maravilloso regalo de Jehová. Ahí está. ¿Qué está en juego? Hay algo de peso que está en juego dependiendo de cómo usamos la capacidad de hablar. Fernando. Claro, cómo usamos para bien, en este caso, esa capacidad de hablar que Jehová nos dio, ¿no? Porque también, debido a nuestra imperfección, tenemos la posibilidad de usarlo mal, pero no estaríamos adorando a Jehová, y no sería un deleite tampoco para él, ¿verdad? Entonces, la mejor manera es esta, hacerlo como a Jehová le complace. Ahí está. Al final del texto dice, pe adoración ome'ẽva Ñandejárape ndovaléi mba'everã. De ahí la importancia y la pregunta que surge, mba'éichapa ikatu jaipuru ko regalo ñambovy'a hag̃ua Jehovápe. Ha upéva ñaanalisáta a lo largo del artículo. Jahecháta tres cosas principales. Mba'éichapa ikatu jaipuru porã pe regalo, mba'épa ndovaléi ja'e ha mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñaporomokyre'ỹ hag̃ua ótrope pe ñañe'ẽ lája. Ñañepyrũta pe primer punto. Ha Juani katu ramo oleéta ñandéve. Jehová oipota umi sy ha túa ohayhu ifamiliakuérape, ohasa hendivekuéra tiémpo ha oprotehe chupekuéra. Ahí está. La Biblia he'i, Peseíkena peñemokyre'ỹ ha peñemombarete. Epensamína, mávapepa ikatu nemokyre'ỹ? Mba'épa ikatu nejapo oñeñandu porãve hag̃ua? Easegura pe persónape revaloraitereiha chupe ha ikatu voi emensiona peteĩ kualida porã orekóva. Eñeha'ãkena avei eipuru umi téxto bíblico omokyre'ỹtava chupe. Nemandu'a va'erã avei iñimportantetereiha mba'éichapa ere la kósa. Upévare tekotevẽ siémpre neamávle ha eñe'ẽ trankílo porãnte. Mba'éichapa ikatu jaipuru porã pe rregálo oúva Jehovágui? Ha upearã jaleéta Primera Tesalonicenses 5:11. Eh, familia Alviso. Leo el texto, ¿no? Sí, por favor. Upéicharõ, pesegíkena peñemokyre'ỹ ha peñomombarete, pejapoháicha voi peikóvo. Muchas gracias. Entonces, mba'éicha ikatu jaipuru porã pe regalo oúva Jehovágui, teniendo en cuenta el texto. Eh, Ramón Beatriz. El texto deja ver claramente que uno tiene que estar siempre animando y edificando a otro. Es decir, que nuestras palabras tienen que animar y edificar. Eso, excelente. ¿Cómo se logra? Puntualmente. Ani? Ha ikatu jahechauka ñañeinteresáramo ojuehe ha ñañembovy'a ha mba'épa ikatu javy'a, bueno, Jehová oĩ ñanendive ikatu hag̃uáicha jaheka umi téxto bíblico, ikatu hag̃uáicha ñañe'ẽ umi iporãvare ha ñañombovy'a ojykére. Upeichaite, excelente, muy bien. Así que, péicha ikatu jaiporu pe regalo Jehová ome'ẽva ñandéve. Péro jahecháta avei mba'épa ndovaléi ja'e. Párrafo 2. La Biblia he'i, Aníkena osẽ pende jurúgui mba'eveichagua ñe'ẽ ky'a. Upéva he'ise ndovaleiha ñande juru tie'ỹ, ñande arhél térã ñanembohory ñande rapicháre, ñamoñeñandu vai haguáicha chupe. He'ise avei ndovaleiha ñanechismóso ni ñañe'ẽ vai ñande rapicháre, jaheja vaiségui chupe. Efesios 4:29, mávapa ikatu omoñe'ẽ? Familia Ríos. Aníkena osẽ pende jurúgui mba'eveichagua ñe'ẽ ky'a, síno peñe'ẽ jave peje umi mba'e iporãva ha oporomombaretéva añoite, según pe oñekotevẽva upe moméntope. Péicha umi mba'e pejéva ideprovéchota umi penerendúvape. Muchas gracias, Carmen. Entonces, ko'ág̃a Proverbios 16, 28, jaleéta avei. Melody, Lorena. Sí, he'i ñande pe persona Provlémante ohekáva, oiko omoingo vai hapichapekuéra. Ha pe persóna oñe'ẽ vaíva ótrore, umi oñoamigoite jepe osepara. Muchas gracias. Entonces, jareko en cuenta ko'ã mokõi texto, mba'épa ndovaléi ja'e. Eh, Lisandro. Por ejemplo, no debemos usar lenguajes sucios ni decir cosas crueles y humillantes con la intención de herir a otros. Eso, excelente, muy bien, muy puntual, Lisandro. Muy lindo comentario. Máximo. Bueno, la Biblia he'i en Efesios 4:29 que aníkena osẽ pende jurúgui mba'eveichagua ñe'ẽ ky'a. Esto significa, como decía Lisandro, que no debemos usar lenguaje sucio porque puede manchar nuestra imagen y la de Jehová. Claro, algo muy común hoy por hoy, ¿eh? Justina. Sí, ha upéva rehe siempre ñañantende va'erã, ja'e va'erã porque cualquier cosa ikatu omoñandu vai ñane hermanokuéra o la persona-pe ja'e vai o la cosa, porque muchas veces upéi oiko la pelea ha ñaiko vai oñondive, entonces upéva ñañantende porã va'erã cualquier cosa ja'éta va'erã. Upeichaite, Justina. Excelente. Jahechamivéta mba'éichapa ko'ág̃a ikatu jaipuru ñamokyre'ỹ hag̃ua ótrope. Párrafo 3. Umi mba'e ja'éva ningo ohechauka jepi mba'éichapa ñañeñandu ha mba'épa ñapensa jaikóvo. Upévare, ñañeha'ãmbaiteva'erã ñapensa meme umi mba'e ihústovare, ipotĩvare, iporãvare ha ñanemomýivare japorohayhu hag̃ua. Ha ikatu haguáicha ñapensa meme ko'ã mbarete tekotevẽ jaelehi porã ñane diversión ha ñane amigokuéra. Avei iñimportánte ñapensa porã ñañe'ẽ mboyve. Upéicharõ, erekókena enkuénta mba'éichapa omoñeñandúta ótrope umi mba'e eréva. La Biblia he'i, Oĩ nopensáiva oñe'ẽ hag̃ua, ha umi mba'e he'íva ñandekutu rasy peteĩ espádaicha, péro umi iñarandúva he'íva ha'ete peteĩ pohã ñanemongueráva. Muchas gracias, Juani, por la lectura. Entonces, mba'épa ñanepytyvõta ja'e hag̃ua umi mba'e omokyre'ỹtava ótrope? Eh, Jesús o Emilio? Sí, justamente esto es una costumbre, ¿no? Cuesta tanto aprender lo malo como aprender lo bueno. Ahora depende cómo nosotros, acá dice los textos, tengamos la costumbre. Porque por ahí nos acostumbramos de otros, con quien nos juntamos y por ahí nos estamos copiando. Así que depende también la junta y depende también la costumbre que tengamos con estas cosas. Si nos cuidamos, podemos hacerlo bien. Y si no, lo haremos mal. Claro, pesité. Arnaldo. Sí, según allá ko párrafo jarekóramo en cuenta ko'ã dos texto bíblico Lucas tanto Filipenses he'i que umi mba'e ja'éva ningo ohechauka jepi mba'éichapa ñañeñandu ha mba'épa ñapensa jaikóvo. Upévare ñañeha'ãmbaiteva'erã ñapensa meme umi mba'e ihústovare, ideprovéchotavare, iporãvare ha ñanemomýivare japorohayhu hag̃ua. Claro, upeichaite ñaalimentá mante va'erã ñane korasõ, porque ndaipóriramo upépe ijetu'úta ñamokyre'ỹ ótrope. Ajépa. Jahechamivéta ko'ág̃a un poquito más a profundidad ko'ã téma. Jahecháta mba'éichapa ikatu ñambovy'a Jehovápe ñañe'ẽ lájare ha mba'éichapa ikatu avei ñamokyre'ỹ ótrope. Jahecháta un poquito más en detalle, en más profundidad. La realidad a todos nos pasa es que a veces ikatu ja'e una cosa ha upéi ñañelamenta. No tuve que haber dicho esto o lo otro. A todos nos pasa, ¿no? He'iháicha Santiago 3.2, heta veces jatropeza umi mba'e ja'évape. Pero jahechamíta mba'épa ñanepytyvõta jakuida hag̃ua mba'épa la ja'étava. Jaleemína peteĩ principio bíblico de Gálatas capítulo 5, versículos 22 y 23. Mávapa ikatu olee ñandéve? Carlos? Bueno. Sí, sí. Péro umi mba'e porã oúva Ñandejára espíritugui ha'e hína mborayhu, vy'a, py'aguapy, pasiénsia, py'aporã, mba'eporã, jerovia, akãguapy ha jejokokuaa. Ndaipóri léi oñemoĩva ko'ã mba'ére. Gracias, Ana. Entonces, ko'ápe oñemenciona varias cualidades. La pregunta es, mavaitévapa nde rejeruréne Jehovápe ha mba'éichapa upe cualidad ikatu nepytyvõ? A la hora de hablar, obviamente. Mario. En realidad, prácticamente necesitamos todas, pero por citar tres, en mi caso, por ejemplo, a veces cuando puedo llegar a ver cosas que no me gustan o me dicen cosas que no me gustan, necesito la paciencia, la pasibilidad y el autocontrol para no contestar rápidamente, tratar de buscar las palabras apropiadas y de esa manera poder llegar a un buen acuerdo si estoy aconsejando a un hermano o me están aconsejando a mí. Claro, muy bien, gracias Mario. Muy práctico el comentario. Mirta. Y según Gálatas, estas son cualidades, cualidades que generalmente no nacemos con ellas, las tenemos que desarrollar, y más cuando somos enseñados por Jehová. Entonces tenemos que desarrollar la pasibilidad, la bondad, y de esa manera, desarrollándola y pensando lo que decimos, no vamos a lamentarnos después de herir a alguien. Por eso nos dice muy bien el apóstol, ¿no? Que debemos ser de esa manera, principalmente tener amor. Eso, upeichaite. Excelente. Segundo principio, otro principio más. Primero a los Corintios 15, 33. Mávapa ikatu olee. Son primero a los Corintios 15, 33. Fernando. He'i, Aníke pejeha ótro peñembotavy, penejunta vairõ ndapejopamo'ãvéima umi mba'e porã pejepokuaáva pejapo. Gracias, Fernando. Así que bueno, ko texto ohechuka ñandéve peteĩ realidad. Cuanto más tiempo jahasa peteĩ persona-ndi, más se nos pega sus costumbres. Por eso la pregunta dice, Ndépa reikatuha ndeperhudika upe sentido-pe umi amistad erekóva ha umi diversión reiporavóva? Es decir, en la forma de hablar de uno, en la forma como usa, uno usa su forma de comunicarse, su lengua, relacionarse con esta clase de personas, Nos llega a perjudicar, no. Ikatu jareko en cuenta avei pe ilustración. Humberto. Sí, peichaite, no, no cabe duda de que ñande, umi amigo jaguerekóva o angirũ jaguerekóva ha jafrecuentaba, ñane contagiáta, tanto la oñe'ẽ lája, inclusive jaikuaa de que ñandegustata la itipo de entretenimiento avei, ha avei la ha'e oñentreteneháicha, porque oĩ cosa en común, ajépa. O sea que orekórõ cualidad iporãva ñanebeneficiáta, pépe ojehecha umi ta'anga hína mba'éichapa inclusive jarekórõ hína amistade violenta, ijarhéla, ndotrataporãi ifamiliape, upéichata avei ñande porque icomún upéva. Sin embargo, congregación-pe jareko un buen estudio ha jaaplika umi principio bíblico jarekóta umi aje'i oñemenciona va'ekue fruto del Espíritu he'iháicha. Eso, upeichaite. Ismael. Sí, oñekomentáma oĩcha iñimportante ajépa porque upe jaléma oĩcha pe texto aja siempre la junta vai ova katuete. Mba'éicha rupípa opa porque ñande imperfecto ajépa, sí o sí oase ñanderehe. Upévare ohekýta katuete ñandehegui umi mba'e porã jejapóva. Upévare siempre Jehovápe estudio rupive ñandejochaka ñandéve que jaheka umi amigo verdadero oĩva ipuéblope ha ñañeha'ã ajépa jajapo umi iporãva. Ahí ko'ápe ochaka pe ta'angápe oñekomentáma haguéicha tres puntos ajépa, katu umi música, upe entretenimiento umía ha la jaleerõ la Biblia umía katu ome'ẽ ñande upe Jehová iñe'ẽ rupive ikatu hag̃uáicha jareko umi cualidad oñemencionáva upe Gálatas 5, 22 23-pe. Claro, upeichaite, obviamente. Así que uno no se va a poner a practicar boxeo, obviamente, pero después, en la forma de tratar a los demás, es donde salta esas actitudes, ajépa. Para es importante jareko en cuenta ko'ã mba'e. Eclesiastés 3, 1 y 7. Mávapa ikatu olee. Familia Moreira. Oĩ peteĩ tiémpo opa mba'erã, oĩ peteĩ tiémpo ojejapo hag̃ua opaite mba'e ko yvy ape ári. Oĩ, oĩ tiémpo ñamondoro hag̃ua ao ha tiémpo ñambovyvy hag̃ua pe osoróva, oĩ tiémpo ñakirirĩ hag̃ua ha tiémpo ñañe'ẽ hag̃ua. Muy bien, gracias. Entonces, ñapensa hag̃ua ko téxtore. Mba'éicha javépa iporãvénte ñakirirĩ térã ñaha'arõmie ja'e hag̃ua algo? ¿Qué circunstancia a veces es mejor callarse un ratito o esperar otro momento conveniente para hablar o para decir algo? Según el texto. Humberto? Sí, ha ciertoite, kóa ko proverbio, añetehápe, perdón, ko Eclesiastés he'íva ñandéve, porque oĩ jave, haku jave la yvy ja'eháicha, oĩ jave alguna discusión, oĩ peteĩ momento ndaikatúihápe ñarrazona. Umi umi moméntope mavaleve ñakirirĩnte, ha oĩ jave apacible pe situación, pépe ñañemongeta jey. Péa en todo aspecto de la vida, laboral, ñane familia-pe, hermano ni congregación-pe, la ha oĩ jave peteĩ discusión acalorada ikuentave ñakirirĩ. Claro, totalmente, lo más prudente, ajépa. Salí a dar una vueltita que toma un poquito de aire y después seguimos conversando, ¿eh? Muy bien, excelente. Hasta acá vimos mba'éichapa ñañatendéva'erã la ja'étavare. Principios bíblicos prácticos ñanepytyvõtava jaelehi porã mba'épa ja'éta ha mba'éichapa, o en qué momento. Jahecháta ko'ág̃a pe punto 5 eñe'ẽ porãkena umi ótrore. Sapy'ánte, a ver si ikatu soltamos algunas cosas y lastimamos a alguien sin querer. Bueno, mba'épa ikatu ñanepytyvõ pono oiko ñanderehe upéva? ¿Qué es lo que nos puede ayudar? Seguramente habrán podido ver el video, no lo vamos a poner por falta de tiempo, vamos a las preguntas. ¿Eh? Ohechauka haguéicha pe video, mba'érepa pe ermáno okambiase ra'e oñe'ẽ lája umi ótrore? Evelyn. Bueno, el hermano se empezó a dar cuenta, es el que habló mal de la esposa, ¿no? En la reunión, en una reunión social, ese es. Bien, porque hay otro y me confundía. habla justamente de cómo él sintió que había hablado mal de su esposa, pero después me en cuenta que en realidad venía teniendo una mala actitud, tanto sea para cuestionar las cosas de la congregación, cómo un hermano dirigía la reunión de servicio, porque a un ministerial le daban más asignaciones que a él, o más responsabilidades, y esto empezó a perturbarle su forma de hablar y de sentir, y empezó a traer todo esto a su casa y generó un malestar, incluso hasta de sus propios suegros empezó a hablar mal. Así que evidentemente pudo tomar noción de esta situación, darse cuenta que estaba realmente mal enfocado, que él era el que estaba actuando mal, y pudo modificar su forma de pensar y empezar a tener la mente de Jehová. Eso, excelente, muchas gracias. Pero, mba'épa ojapo okambia hag̃ua entonces? Cosas prácticas que hizo. Ramón o Beatriz. Bueno, el video mostraba claramente de que junto con la esposa empezaron a buscar información. Es decir, después que se dio cuenta que él tenía que cambiar su personalidad, mejorar, con la esposa empezaron a buscar información. Y un texto bíblico le llamó la atención, que es justamente que se analizaba acá en el párrafo 2, cuando habla acerca de dichos palabras corrompidas. Entonces dice que esa palabra, esa expresión, palabra corrompida, lo impactó a él. Y se dio cuenta que él tenía que cambiar. Bueno, hizo un esfuerzo, se esforzó por empezar a cambiar, empezó a tratar bien a los hermanos, a hablar de una forma más apacible, y eso lo ayudó realmente a cambiar la actitud que tenía. Eso, excelente. Muchas gracias, Ramón. Eclesiastés 7:16, un principio que nos va a ayudar. Emilio. Iporã ningo nde justo, péro ndovaléi rehasa la raya. Ha ani reiko reñembovaleterei, péicha rejapóramo nde voi rejeperhudika hína. Muchas gracias, Emilio. Entonces, mba'érehepa ñanemandu'a va'erã peichahágui ñañe'ẽvaiséramo ótrore? Jorge. Sí, el texto habla de el que es justo en demasía o sabio en exceso y que se causa su propia ruina, ¿no? Y es cierto, porque cuando uno habla mal de otro, en realidad lo que está tratando de hacer es que el otro sabe menos o que actúa mal y yo soy mejor. Y en definitiva está causando la ruina de uno mismo, porque en realidad lo que estamos diciendo de otro está hablando de mí, de quién soy yo, cómo estoy, cuál es mi intención. Y por otro lado también dice que causa su propia ruina. ¿Por qué? Porque en definitiva estoy afectando mi relación con Jehová si hago eso. Porque lamentablemente estoy dividiendo, estoy haciendo que, intentando que otro piense mal del hermano del cual está hablando mal. Es una intencionalidad que afecta mi relación con Jehová. Por lo tanto, es para pensar muy bien antes de hablar más de alguien, ¿no? Claro, exactamente, muy bien. Muy bien explicado, Jorge. Eclesiastés 7, 21 y 22. Otro consejo práctico. Máximo. Ani he'i, ani repena opa mba'e la hénte he'ívare, ani hag̃ua ág̃a rehendu nde siérvo oñe'ẽ vaiha nderehe. Nemandu'a va'erã nde avei reñe'ẽ vai hague la héntere heta vése. Gracias, Máximo. Entonces, mba'éichapa ko'ã texto ikatu nepytyvõ ani hag̃ua reacciona vai oĩramo oñe'ẽ vaíva nderehe? Mari. Gracias, Fabio. El texto dice de que no des tu corazón a todas las palabras que hable la gente, ¿no es cierto? Así que si nos llegamos a enterar, ¿no? O nos dicen algo que tal vez nos causa dolor, bueno, pensemos que fue sin querer, que el hermano tal vez no lo quiso decir, que tuvo un mal día, que quiso dar un chiste y no le salió, ¿no? O sea, pensar en el lado positivo, porque si no nos puede llegar a doler eso. Y podemos llegar a levantar un conflicto, ¿no? Un enojo con el hermano. Porque la otra parte del versículo 22 dice que a veces, cuando nosotros estamos en esas situaciones, estamos mal, estamos amargados, podemos llegar a decir algo en contra de nuestros hermanos también. Entonces queremos que también nos perdonen y nos dejen pasar esa falta que alguna vez cometimos. Claro, excelente. ¿Cuántas veces se nos habrá escapado algo? Irene. Sí, debido a nuestra imperfección ocurre esto, y como se dice, no rasgarnos las vestiduras, ¿no? No enojarnos, ni tener emociones descontroladas, ni comenzar a sembrar el negativismo ante los demás porque alguien dijo algo malo sobre nosotros, porque como dice el texto, nosotros mismos a veces hemos hecho lo mismo con otro. Entonces, bueno, poner un paño frío y perdonar, pasar por alto y seguir adelante. Eso, excelente. Así que bueno, jahecha ko'ápe mba'éichapa umi principio bíblico ñanepytyvõta ñañe'ẽ porã hag̃ua ótrore. Punto 6, eñeha'ãkena neamable reñe'ẽta jave ne hentekuérape. Ha Jehová omoĩ ñandéve la ejemplo. Por ejemplo, jahechamína mba'éichapa Efesios 34, 31 y 32 ñanepytyvõ. Mávapa ikatu olee? Efesios 4, 31 y 32. Arnaldo. Aníkena pendepy'aro, aníkena ni mba'evéicharõ pendepy'aro, pendepochy, perrenegavaipa, pejoguerosapukái, peñe'ẽvai ojuehe, ni peneñaña, peipe'aitékena pendehegui ko'ã mba'e. Upéva rangue, penemba'eporãva'erã oñondive, pejoporiahuvereko ha peñoperdonava'erã pende py'aite guive, Ñandejára peneperdona haguéicha avei ipy'aite guive Cristo rupive. Upeichaite, Arnaldo, excelente. Así que jareko unos cuantos consejos avei ko'ápe ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha jareko en cuenta jatrata lájare ñane familia-pe. Jehová omoĩ ñandéve la ejemplo, así que ñañeha'ãva'erã jafelicita, jatrata ñanemba'eporã ñane familia ndive avei. Muy bien, queridos hermanos, ko'ápe jaanalisa opa la tiempo. Así que ñaaprende entonces ko'ápe mba'éichapa umi mba'e ja'éva ikatu oipytyvõ ha omoñeñandu porã térã omoñeñandu vai ótrope. Así que ñañeha'ãva'erã en todo momento ñane ñañe'ẽ lájare ñamomba'eguasu Jehovápe ha avei ñaipytyvõ ñane ermanokuérape. Como meta, ikatu ko semánape jahecha mávapepa ikatu jafelicita ha ja'e chupe algo iporãva omokyre'ỹtava chupe. ¿Sí? Muy bien, queridos hermanos, muchas gracias por la excelente participación. Ha opa la lío. Gracias, mante Fabián. Péicha hemos edirigi porã haguére ko parte avei. Jareko reunión iporãitereíva che hermanokuéra ko este día ha jaresumi hag̃ua péa ko ñande reunión ajépa ja jahecha mba'éichapa pe ñembo'e iñimportante ajépa. Mba'éichapa Jehová ohendu mbykýramo jepe upe ñembo'e jajapóva chupe ha katuete okontestaha ñandéve. Ndajakyhyjéi va'erã ajépa ñañembo'e hag̃ua Jehovápe, nañatĩri va'erã ajépa mbykýramo jepe. Ha'e ome'ẽ ñande la fuerza katuete upe momento jaikotevẽhápe, jahecha haguéicha tanto pe tesoros-pe, jahecha haguéicha avei tanto pe video-pe guare avei, ajépa iporãiterei. Así que la semana que viene jareko avei reunión ikatu hag̃uáicha avei pe tesoros-pe, jahecháta hína avei mba'éichapa ndajakyhyjéi va'erã peteĩ trabajo mba'e oñeme'ẽramo ñande congregación-pe. Ani hag̃ua ja'e no che ndavaléi péa ko trabajo-rã o péa ko privilegio-rã. Jahecháta mba'éichapa upe parte ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua ñapensa ñandejehe péicha. Así que iporãitereíta hína la semana, la semana oúvape avei hajépa pe reunión. Ñaime enterove invitado ja ñaĩ hag̃ua presente avei. Bueno, jareko peteĩ anuncio, che hermano-kuéra, ha'éva hína que Carlos ha Ana Infran se mudan en la congregación Cristalería. Así que le queremos agradecer, hermanos Carlos, a Ana, por el tan trabajo, ajépa ha'ekuéra ha'e pioneros, oñemoñepyrũ va'ekue pe congregación guaraní, cheg̃uarãmo 2008, 2009 más o menos, más o menos areko entendido, como 14, 15 años más o menos. Ha omoñepyrũ ko congregación, ajépa, kyre'ỹme, tantos anécdotas ojapo va'ekue hikuái, tanto esfuerzo, tanta predicación, tanta ayuda a la congregación, utilizando ajépa upe ijoficiokuéra, oficio de médico, pytyvõ omonguera hag̃ua hermanokuéra, oñeñandu porã hag̃ua, siempre kyre'ỹ hospitalidad hógape, siempre ñañerreuni'arã hogakuérape, la hospitalidad, ajépa, son excelentes hermanos. Y por esa razón que Jehová recompensa, hermano, he'iháicha ajépa Ruth 12:9 para allá, manera de proceder que tuvieron por la congregación guaraní. Ha avei que recompense su manera de proceder en la congregación de cristalería. Así que solamente nos resta decir, hermanos, que los apreciamos mucho, apreciamos mucho lo que han hecho por la congregación guaraní. Muchas gracias, Carlos. Ha gracias avei, Ana, por todo lo que han hecho en la congregación. Los apreciamos mucho y bueno, queremos demostrar el agradecimiento con este aplauso. Muchas gracias, hermano Fuera. Así que bueno, ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua ñande reunión, japurahéita pe purahéi número 102. Ojetitulaba Ñaipytyvõ umi ikangývape. Upéi katu ñande Emilio, ñande hermano Emilio Presentado omohu'ãta ñandéve ñembo'épe. Eñembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, roikuaa porã ke nde ha'e peteĩ rehendúva hína ore ñembo'e, roñembyasy jave, rovy'a jave, ha péicha rojapo jave iporãva avei Jehová, porque nde reñangareko porãiterei orerehe ára ha ára. Ha roikuaa que péicha roñembyaty jave oñondivepa romomba'eguasu nde réra porãite Jehová, porque nde ha'e hína pe emerecéva ha oñemomba'eguasu ha jeadora nde réra porãite. Ojerure nde Jehová ko árape ikatu hag̃uáicha roaprecia, rovalora ko'ã hi'upy eme'ẽ ore semana tras semana, ikatu hag̃uáicha roguata porã nde rapére, rojapo hag̃ua iporãvante ne renondépe, ha oiméramo rojavy'imi katuete avei ehecháta hína ore ndaha'éi rojaposéigui, sino ore imperfecto rupi. Ha upévare Jehová ojerure ndéve ko'ág̃a como congregación, como hermano, enterovéva, roñomokyre'ỹ ha roñomokunu'ũ hag̃ua, porque jaiko hína ko ára pahápe, pe aña ruvicha siempre oha'ã oñemokangy hag̃ua ore hermanokuérape ha ombyaiséva hína pe unidad orekóva. Upévare Jehová ñangarekomíkena jepe oremombarete ojeroviápe ha toropensa iporãvante ani ivaívare. Avei rojerure hermanokuéra umi tiempo-re oservi va'ekue oñondivepa, ko'ág̃a oiméramo odecidi oho otro lado, ikatu hag̃uáicha oservi ipy'aite guive Jehová, jaikuaa porãiterei cada circunstancia cada uno-pe ha upévare Jehová rojerure ndéve orepytyvõmi hag̃ua ko ára pahápe. Roheja nde pópe ko día porãite Jehová oipota ha ko'ẽramo siempre rojapo hag̃ua iporãva ha nembopy'arorýtava. Embohasareimíkena rojavyhápe ha Cristo Jesús rupive roñohẽ oñembo'e ha ro'e ndéve. Amén. Bueno, jepysakáta ñande hermano Carlos ha Ana. Ah, ojapaite hi'arikuéra. Elcita, Elcita, hola Elcita. Una.